وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini. Kita masih lagi membincangkan perihal jihad fi sabilillah. Hari ini akan bacakan beberapa ayat Quran yang termaktub dalam kitab kita ini yang menggalakkan kita berjihad, yaitu firman-Nya, Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan 'alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwal fawzul 'azim. Artinya, sesungguhnya Tuhan telah memberi, sesungguhnya Tuhan telah membeli diri dan harta orang-orang yang beriman dengan memberikan mereka syurga. Mereka berperang di jalan Allah, maka mereka telah membunuh dan terbunuh menurut janji yang sebenarnya dari Tuhan dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Siapakah yang lebih dipercayai memenuhi janji dari Tuhan? Sebab itu, bersukacitalah dengan perjanjian tadi yang telah kamu berbuat, dan itulah keberuntungan yang besar. Ayat ini menyeru orang yang beriman supaya berjihad fisabilillah. Allah Ta'ala mensifatkan orang yang berjuang fisabilillah itu orang yang telah menjualkan dirinya kepada Allah, dan harga yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai balasan itu terlalu tinggi. Jadi banyak orang menjual diri dalam dunia ini, ya, menjual diri kepada harta dunia jadi hamba dunia, menjual diri kepada orang jadi hamba orang, menjual diri kepada nafsu jadi hamba nafsu. Ini semuanya kerugian sebenarnya. Tapi menjual diri kepada Allah, dalam satu ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ayat lain, Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tujikum min azabin alim. Hai sekalian orang yang beriman, maukah kamu aku tunjukkan kamu satu tijarah, perniagaan. Sebab manusia ini kadang-kadang dia berdengar berniaga, untung dan sebagainya itu. Nah, ini Allah Ta'ala beritahu, aku tunjukkan kamu satu perniagaan, tijaratin tunjikum min azabin alim, perniagaan yang akan menyelamatkan kamu dari azab yang pedih di akhirat. Apa dia perniagaan itu? Tu'minuna billah, pertama sekali beriman kepada Allah, wa tujahiduna bi anfusikum wa amwalikum fi sabilillah, dan berjuang pada jalan Allah dengan harta dan tenaga kamu. Itulah perniagaan yang beruntung. Sebab bagaimana kita sudah tahu, manusia semua mesti mati. Tak ada yang tak mati. Yang tidur kat rumah pun mati, yang tengah jalan pun mati, yang sakit pun mati, semua mati. Tapi mati dalam perjuangan ini satu perkara yang besar dan satu perkara yang menguntungkan. Sebab itu dikatakan tiap-tiap orang Islam itu dalam hatinya mesti ada tersemat. Kalau ada seruan perjuangan, tidak begitu. Jangan tak ada itu. Jangan tak ada. Walaupun memang tak ada perjuangan, tapi kita sematkan dalam hati azab kita. Kalau ada perjuangan, aku nak pergi. Itu untuk mengelakkan mati kita dengan mati jahiliah. Sebab ada hadis menerangkan, siapa-siapa orang yang tidak pernah berjihad, tak pernah berjuang, atau tak ada niat ingin pun nak berjuang, kalau mati jahiliah aja. Jadi kita sematkan. Sebab ini satu perkara yang jadi kewajiban kita. Yang Allah terangkan, Allah membeli mereka itu. Harganya apa? Bi'anna lahumul jannah. Harganya bayaran di syurga. Syurga nikmat yang kekal abadi, yang tak ada kesudahannya. Oleh sebab itu Allah Ta'ala telah menerangkan juga bahawa matinya orang syahid ini tidak sama dengan mati orang biasa. Jangan kamu samakan. Kerana mati orang syahid
ini, yang mati dalam perjuangan fisabilillah ini lain. Tidak dirasakannya mati itu, bahkan dirasakannya berpindah ke negeri lain itu atau pindah ke alam barzakh atau alam baqa itu satu nikmat besar. Sudah saya terangkan minggu dulu. Bila hamba-hamba Allah tidak masuk surga semua, Allah Ta'ala berkata kepada hamba-hamba dalam surga ini, apa rasa kamu dengan nikmat ini? Cukupkah kamu dengan nikmat ini? Mereka kata, alhamdulillah, cukup. Tapi aku nak tambah nikmat lagi. Mintalah. Kata mereka, tak ada apa yang kami nak minta. Kerana rasa semua yang kami minta itu dapat dah cukup. Mintalah, kata Allah, kalau kamu. Banyak lagi nikmat yang aku boleh beri kepada kamu. Jadi mereka rasa tak ada apa yang diminta. Cuma ada segolongan manusia itu meminta. Apa kata dia? Ya Allah, kalau kau izinkan kami nak balik ke dunia, nak berjuang fisabilillah, nak mati lagi sekali dalam fisabilillah, nak rasakan nikmat. Allah Ta'ala kata itu tak ada lagi. Mati sekali sampai situ. Begitu sekali ya kenikmatan itu ya. Tapi ini semua bergantung pada keimanan, keyakinan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan dunia ini hanya kesenangan yang menipu, bukan kesenangan yang sebenar. Jejak kesenangan dalam dunia ini disusuli oleh kesusahan, silih ganti. Kehidupan yang sebenarnya imma syurga atau na'udzubillah neraka. Itu tak ada mati, tak ada apa lagi. Tsumma la yamutu fiha wa la yahya. Dalam neraka hidup pun tidak, mati pun tidak, hidup pun tidak. Na'udzubillah. Jadi harganya syurga. Qatiluna fi sabilillah. Mereka berperang pada jalan Allah. Tapi niatnya mesti kerana Allah. Dia kata ada 3 macam syahid ni. Syahid dunia dan akhirat. Syahid dunia saja, syahid akhirat saja. Syahid dunia dan akhirat ini ialah orang yang pergi berjuang fi sabilillah kerana Allah. Semata-mata kerana Allah. Bukan kerana dunia, bukan kerana nama, bukan kerana tunjuk-tunjuk, bukan kerana harta rampasan perang, bukan kerana dakan gundik-gundik yang jabati, jariah-jariah yang halal, bukan kerana itu. Itu syahid dunia dan akhirat. Apa sebab dikatakan syahid dunia? Kita saksikan dia itu dalam dunia ini pergi perang, dan Allah menyaksikan hati dia orang memang kerana Allah. Itu yang dapat fadilat Islam. Fisabilillah lillahi ta'ala. Yang kedua ada syahid dunia saja. Apa syahid dunia? Itu orang yang pergi perang, zahirnya pergi perang, tapi hatinya tidak ikhlas kerana Allah. Sama ada dia nak menunjuk supaya orang katakan dia itu orang berani, ataupun dia ada muslihat-muslihat lain yang berubah keduniaan, takkan harta rampasan berat, atau nak menawan undi-undi dan sebagainya. Ini orang syahid di dalam dunia saja. Maknanya kita saksikan tapi Allah Ta'ala tidak terima. Dan yang ketiga, syahid akhirat. Syahid akhirat ni sama ada mati dalam perang, tapi perang itu bukan fisabilillah, ya, ataupun mati dianiaya orang, atau mati dalam keadaan-keadaan yang sangat menyedihkan, mati dalam wabak-wabak. Termasuklah yang dikatakan orang perempuan yang mati bersalin, kerana bersalin dia meninggal dunia, itu juga syahid akhirat. Dan orang yang mati malam Jumaat atau pagi Jumaat atau di saat-saat yang mulia, ini semua diberikan syahid, darjat syahid akhirat. Apa darjat syahid akhirat ini? Selamat daripada fitnah kubur, selamat daripada soal kubur. Itu kelebihan Allah SWT. Fayaqtulun wa yuqtalun. Dua-dua mereka untung. Kalau mereka membunuh pihak musuh, mereka dapat kemenangan, mereka diberi oleh Allah Ta'ala keridhaannya, dan dapat pula harta rampasan perang dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau mereka terbunuh, syurga mereka. Wa'dan alaihi haqqan. Janji Allah. Ini janji Allah. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah Ta'ala tidak memungkiri janji. Kalau janji Allah itu tepat. Ini perkara bukan saja diturunkan dalam Al-Quran untuk umat yang mengikut Nabi Muhammad SAW, tapi diturunkan perkara jihad di fit Taurah wal Injil.
Dalam Taurat dan Injil juga ada kisaan supaya berjihad fi sabilillah. Nabi-nabi yang dahulu, umat-umat terdahulu, semuanya ada perjuangan mereka fi sabilillah. Wal Quran terang, Waman awfa bi'ahdi min Allah. Siapakah yang lebih tepat janji dari Allah? Fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum. Gembiralah kamu dengan perjanjian, di sini disebut dengan memenuhi janji dari Tuhan. Atau gembiralah kamu dengan jual beli kamu yang kamu telah lakukan ini fisabilillah. Atau gembiralah kamu dengan bai'at yang kamu berikan kepada imam kamu untuk berjuang fisabilillah. La dzalika huwal fawzul 'azim, dan itulah keberuntungan yang besar. Sudah saya ceritakan kepada saudara sekalian mungkin Khalid bin Walid, seorang pejuang di antara sahabat-sahabat Nabi yang ingin benar nak mati dalam peperangan, tapi tak dapat mati dalam peperangan. Pada masa akhir di Damsyik, dia dengar ada seruan jihad, ada angkatan terisam nak keluar berjihad. Dia nak keluar sama, orang tak kasih, pasal selalu mundur. Lalu dia berkata, hei kamu semua, janganlah takut pergi berperang. Berperang tidak memendekkan umur kamu, dan tidur di rumah tidak memanjangkan umur kamu. Saya ini katanya tak ada jihad yang saya tahu. Tapi saya berharap mati dalam fisabilillah, tapi tak ditakdirkan oleh Allah SWT. Dia mati sakit biasa saja. Dan kata dia bila dimandikan jenazahnya itu, tak ada satu bahagian pun yang tak ada parut, bekas pedang atau bekas sabuk. Radhiyallahu anhu Khalid bin Walid, seorang sahabat. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jahidul musyrikin min amwalikum anfusikum alsinatikum. Artinya berjuanglah terhadap orang-orang musyrikin itu dengan harta, jiwa dan lidah kamu. Orang yang ada harta dengan harta, yang berani keluar berperang, yang ada tenaga, perang dengan tenaga, keluar dengan tenaga, ini sahabat-sahabat. Yang tak ada kuasa dengan tenaga, tapi ada lidah boleh bercakap, menerangkan kebenaran, menegakkan kebenaran, mentang kezaliman, cakap jihad fisabilillah. Dan sebuah hadis dikatakan jihad yang paling afdal yaitu jihad lidah, orang bercakap yang benar di hadapan raja yang zalim. Dia berani cakap yang benar menentang raja yang zalim, itu akbar jihad. Seperti Masyillah, tukang singkat anak Fir'aun dengan Fir'aun. Ya, aku berani mari Fir'aun, masih orang-orang laki-laki yang kuat-kuat. Nabi Musa teman-teman pun gentar juga pasal itu pernah jadi bapa angkatnya. Tapi Masyillah tetap orang perempuan tu yang lemah tapi dalam kebenaran, ya. Inilah perjuangan sebenarnya, ya. Jadi kita berjuanglah dengan apa yang ada pada kita. Ya, hidup kita. Apabila baginda ditanya apakah amalan yang paling utama, jawabnya imanun billah wal jihad fi sabilillah. Artinya iman kepada Allah dan jihad di jalannya. Ingat, segala amalan kita dasarnya iman. Ini yang paling penting. Buat sesuatu tanpa iman habis, dalam dunia saja, akhirat tak ada apa-apa lagi. Jadi yang penting mantapkan iman, keyakinan kita kepada Allah SWT dan janji Allah. Dia berjuang fisabilillah. Dalam peristiwa yang lain kita ditanya lagi, apakah amalan yang paling utama? Jawab baginda beriman kepada Allah dan Rasul. Ditanya lagi kemudian apa? Jawab baginda pula jihad di jalan Allah. Dan ditanya lagi kemudian apa? Jawabnya hajjun mabrur, haji yang mabrur. Itu juga satu daripada amalan yang baik. Haji yang mabrur ni artinya haji yang suci bersih, yang tidak ada campuran apa-apa, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam sebuah hadis katakan, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Haji yang mabrur itu balasannya tidak lain melainkan surga. Tapi nak dapat haji mabrur ni susah. Kita berusaha buatlah apa yang telah kita pelajari atau apa itu seberapa boleh. Itu sebagaimana yang diceritakan. Ada seorang wali Allah di padang Arafah. Ada riwayat dia mimpi, ada riwayat dia dengar
Al-Quraib mengatakan kepada dia, yang berkumpul di Padang Arafah ini ada 600.000 orang. Kerana riwayat mengatakan tiap-tiap masa paling kurang 600.000 jiwa berkumpul di Padang Arafah. Kalau tak cukup dari manusia, malaikat sebut bersama. Cukupkan 600.000. Sampai sekarang lebih, sampai bilion-bilion. Alhamdulillah. Ya. Yang haji ini 600.000. Tapi yang Tuhan terima dari 600.000 ni 6 orang saja. Ini betul-betul mabrur ni lah. Yang lain tu ada kicau. 6 orang. Menangis dia. Bolehkah aku masuk dalam 6 orang ni? Bolehkah aku terpilih ni? Menangis dia. Ya Allah, aku harapkan aku dapat haji yang mabrur. Aku dapat keampunanmu. Aku dapat apa yang aku hajatkan. Menangis. Kemudian dia terlena lagi ataupun terdengar lagi suatu suara mengatakan 6 orang itu yang dikabulkan oleh Allah Ta'ala, yang hajinya betul bersih, tetapi tiap-tiap nak seorang dari 6 orang ini diizinkan memberi syafaat kepada 100.000. Jadi semua diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala 100.000. Tapi bukan dengan amalan. Kalau kira dia amal memang tak valid lah, tak terima lah. Tapi pasal berkat ini orang yang 6 ni. Sebab itu dikatakan mana-mana kita berkumpul dalam jemaah Islamiyah, apalagi dalam Arafah, di tempat yang suci, yakinlah Allah Ta'ala akan menurunkan rahmat. Yakinlah dengan kabul Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun ada kekurangan pada kita, kerana ada orang-orang yang diberikan oleh Allah Ta'ala hidayah dan taufik yang sempurna. Sebab itu berjamaah ni sangat-sangat digalakkan. Dikatakan sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah, dia sama kabulnya itu sangat besar. Maknanya harapan kita untuk kabul memang besar. Sebab dikatakan kalau kita sembahyang berjemaah, Allah melihat dulu pada imam. Kalau imam itu sempurna, diterima semua sembahyang makmum. Sempurna kata sempurna dengan berkat imam yang sempurna sifat. Yang diterima oleh Allah. Kalau imamnya kurang sempurna, dilihat Allah Ta'ala kepada makmum, ada tak salah seorang di antara mereka yang sempurna? Kalau ada salah seorang yang sempurna, semua diterima, termasuk imam sekali. Tapi bukan dengan berkat imam, dengan berkatnya. Dan kalau tak ada pun yang sempurna, diterima oleh Allah Ta'ala juga ibadah itu, kerana Allah suka pada jemaah. Oleh sebab itu dikatakan sebagai berjemaah ini sangat dekat pada kabul pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu keberkatan dia, keberkatan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dikatakan bila berkumpul 40 orang, ada satu wali yang Allah Ta'ala terima. Segala amalannya dengan berkat dia diterima yang lain. Itulah. Ini sebagaimana yang kita katakan tadi, hajjul mabrur dia, itu yang diharapkan. Kita harap saja pada Allah. Kita amal saja. Penilaiannya serah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita jaga apa yang kita boleh jaga, yang lain serah pada Allah. Dan satu daripada perkara yang penting, kita mesti baik sangka terhadap Allah. Ini penting. Walau macam mana besar dosa kita, besar lagi keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam mana banyak dosa kita, banyak lagi keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rahmat Allah Ta'ala meliputi segala sesuatu. Bersabda Rasulullah SAW, "Ughzu fi sabilillah. Man qatala fi sabilillah fawaqa naqatin wajabat lahu jannah." Artinya, berjuanglah di jalan Allah. Barang siapa yang berjuang pada jalan Allah sekadar masih memerah susu unta, pasti masuk surga. Maknanya dia baru keluar ke medan perang, baru mulai perang, mati syahid. Baru pertama kali dah sekejap aja surga. Walaupun setakat orang memerah susu unta. Itu diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan lagi satu hadis dalam perkara ini, kadar memerah susu unta. Minit je lah, tak sampai 1 minit ya. Kita beriktikaf pun gitu juga ya. Siapa yang beriktikaf di masjid, sekadar orang memerah susu unta, itu oleh Allah Ta'ala pahala yang besar. Diriwayatkan dari
dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwasanya ada seorang datang kepada Rasulullah bertanya, ayyun nasi afdal? Faqala mu'minun yujahidu bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Allah qala thumma man? Qala thumma mu'minun fi sya'bin min asy-sya'ab ya'budu Allah wa yad'u an-nasa syarrah. Artinya, ada satu orang yang paling utama. Jawab baginda, seorang mukmin yang berjuang dengan diri dan hartanya di jalan Allah. Tanya orang itu lagi, kemudian siapa pula? Jawab baginda, kemudian seorang mukmin yang berkhalwat di lubang gua kerana menyembah Allah dan tidak ingin membahayakan orang lain. Dari hadis ini diambil kesimpulan bahawa kalau kita boleh berjuang fisabilillah dengan harta dan tenaga kita, itulah kita termasuk dalam golongan orang yang paling afdal. Ataupun kita tidak dapat berjuang fisabilillah, tetapi kita boleh memberi manfaat kepada orang lain dalam perkara yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita menyebarkan ilmu atau membuat sesuatu untuk manfaat ramai, kalau diridai oleh Allah, itu afdal. Tapi kalau kita rasa nak berjuang pun tak boleh, nak memberi manfaat kepada orang pun tak boleh, dan takut pula kita ini membahayakan orang lain, baguslah kamu duduk sendiri, mengasingkan diri, beribadah kepada Allah Ta'ala, berkhalwat. Ini yang dipegang oleh orang-orang sufi. Ada orang-orang sufi yang tercampur orang, dia khalwat terus antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ini dibincangkan oleh ulama. Ya, ini bagi orang yang tidak yang merasakan diri tidak dapat memberi manfaat pada orang lain, dan orang pun tidak harap kepada dia. Ada lain orang misalnya, atau dia sendiri khawatir dia boleh membahayakan orang ataupun tersalah dan sebagainya. Tak ada keyakinan pada diri sendiri lah terhadap orang lain. Tetapi kalau dibandingkan dengan orang yang berjuang, sama ada berjuang dengan peperangan atau berjuang dengan apa dalam masyarakat, itu lebih awal daripada orang yang duduk sendiri saja. Sebab itu amalan-amalan yang manfaatnya menjangkau kepada orang lain di sisi Islam itu lebih awal. Sebab itu kita dapati orang sufi dan dua macam. Ada sufi yang berjuang fisabilillah, itu wali-wali Allah berjuang fisabilillah. Dan ada yang duduk sendiri saja, tak bercampur orang, antara dia dengan Tuhan. Satu daripadanya contoh yaitu Uwais Al-Qarani. Ya, Uwais Al-Qarani itu orang yang mengasingkan diri daripada, dan dia antara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kalau dia rasakan, kalau aku campur orang, aku susah atau orang susah, dia ada aku sendiri. Tapi kalau kita boleh beri manfaat pada orang lain, itu lebih baik. Ya, itu memang digalakkan. Bersabda Rasulullah SAW lagi, ibaratu yaumin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma 'alaiha. Artinya bersukarela sehari berjalan Allah adalah lebih utama dari dunia dan sisi. Ini bersukarela ini barangkali perlu dicerahkan. Kalau bahasa Arabnya kata ribat. Ribat ini asal maknanya bertahan di sempadan negeri untuk jaga, takut musuh datang menyerang, duduk di base. Itu ribat. Sehari kita ribat kerana perjalanan Allah, itu lebih baik daripada dunia dan isi. Kalau kita dapat dunia dan isinya, pahala ribat sehari itu lebih baik. Ribat itu asal mana? Itu yang dianjurkan, yang digalakkan kepada kita dalam firman Allah Ta'ala penutup surah Al-Imran, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru, hai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu. Asal bersabar ini fisabilillah, kerana di situ yang banyak godaan. Kemudian ditafsirkan dengan sabar apa saja perkara yang kita bersabar. Sabiru wa sabiru
dan anjurkanlah kesabaran. Galakkan orang supaya bersabar. Tanamkan sifat kesabaran. Warabisu, dan bertahan. Bertahan berjalan Allah. Ya. Sebab kalau dia duduk di bis itu kena tinggalkan anak ini, tinggalkan istri, duduk berjatuh. Sebab orang ibadah. Itu besar di pahala kalau fisabilillah. Ya. Dan ada lagi perkara yang dimasukkan dalam ribat ini. Ya. Satu daripadanya apa yang kata Nabi SAW, orang yang duduk di masjid menunggu jemaah itu ribat. Duduk maghrib sampai isya ribat. Zuhur sampai asar ribat. Bagus. Tapi ini kalau dia tak ada apa-apa perkara yang menjadi satu kewajiban yang lain. Ya. Jadi ini kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah sabda Nabi tersebut, maksud hadis berikut, Allah telah menjamin bagi orang yang keluar untuk berjuang di jalannya, bahawa ia tiada keluar melainkan untuk berjuang di jalanku, untuk beriman kepadaku, percayai para rasulku, maka aku Tuhan yang menjamin akan memasukkannya ke dalam surga, atau aku kembalikannya ke rumahnya yang ia keluar daripadanya bersama-sama segala yang ia peroleh dari pahala dan rampasan neraka. Jadi maknanya orang yang keluar fi sabilillah, kalau terbunuh masuk surga, kalau selamat balik, selamat dapat pahala dari Allah, selamat pula dapat harta daripada rampasan neraka yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk dunia dan akhirat, keridhaan Allah, dan panjang umur lagi, boleh berjuang lagi, dapat pula kesenangan dunia. Jadi maknanya orang yang pergi perang ni tak rugi. Tak rugi. Untung saja. Kalau mati, syahid. Kalau menang, alhamdulillah. Demi jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya, ini sumpah Nabi SAW, ya. Tiada seorang di antara kamu yang luka dalam berjuang fisabilillah jalan Allah, melainkan ia datang di hari kiamat dalam keadaan tubuhnya berdarah, warnanya merah, warna darah, tetapi baunya mengharum, bau kasturi. Sebab itu orang yang mati syahid ini, kita tak mandikan jenazah, tak boleh dimandi, haram dimandi, kerana kelebihan dia, darah itu belum cucikan dosanya sama sekali. Dan tidak disembahyang, kerana sembahyang itu kita minta kepada Allah Ta'ala mengampunkan dosanya, tetapi dia sudah disediakan oleh Allah Ta'ala keampunan yang terus-menerus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma dikafankan dia dan dikebumikan. Itu orang yang mati syahid, kerana kelebihan sudah ada pada syahid mana? Syahid dunia dan syahid akhir. Syahid dunia dan akhirat. Dan syahid dunia lah yang mati dalam perang, ya. Demi jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya, sekiranya tiada menyusahkan kaum muslimin, tidak akan aku ketinggalan di belakang sama sekali apabila sesuatu angkatan bergerak untuk perang fisabilillah. Nabi kata, kalau tidak kerana ada sebab-sebab yang Nabi mesti menunggu kaum muslimin yang memaksakan kita tidak dapat keluar, aku tak nak keluar, kata Nabi SAW. Tapi ada kalanya Nabi perlu duduk di Madinah kerana ada perkara lain. Oleh sebab itu katanya dalam 74 perjuangan semasa hidup Nabi SAW, 74 perangan itu, 27 itu Nabi pergi memimpin, yang lain itu sahabat-sahabat. Akan tetapi aku tiada mempunyai kelengkapan yang cukup supaya aku mengajak mereka sekedar berperang bersama-sama. Ada di antara mereka yang tak pergi ikut fisabilillah. Nabi tak kasih. Nabi kata, aku tak ada alat kelengkapan cukup untuk kau. Menangis mereka. Tak dapat pergi perang. Bukan menangis takut pergi perang, tak dapat pergi mereka menangis atau rugi. Ada kala Nabi tak benarkan, sama ada dia untuk atau kelengkapan tak cukup, atau ada orang-orang yang dia perlu perhatikan, ya. Ada seorang pun datang, tak izin Nabi dia nak keluar berjihad. Nabi tahu yang dia itu ada ibu. Nabi kata, kau ada ibu? Dia kata, ya. Kau jaga ibu kau? Ya.
Dia pada ibu kau, jaga dia. Tapi itu Nabi SAW kata, itu pasal apa? Menjaga ibu itu satu perkara yang wajib. Jadi bagi dia tak ada apa-apa. Orang lain, bismillah. Padahal mereka merasa gusar kerana tidak dapat keluar perang bersama-sama. Demi jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya, sungguh aku gembira untuk keluar berjuang fisabilillah sehingga aku terbunuh, lalu hidup dan berjuang lagi hingga terbunuh, kemudian berjuang lagi dan terus terbunuh. Itu dia. Kalau boleh 3-4 kali nak ulang balik, tapi sudah tetap oleh Allah Ta'ala, mati itu hanya sekali. Nabi SAW pernah ditanya, adakah amalan yang lain yang boleh menyamai jihad? Jawab baginda, kamu tiada mampu menyamakannya. Mereka terus bertanya dan bertanya, namun baginda masih mengatakan kamu tidak boleh menyamakan. Dan pada kali ketiga, baginda lalu berujar, mathalul mujahidi fi sabilillah kamathalis shaimil qaimil qaniti bi ayatillah la yafturu min salatin wala siyamin hatta yarji'al mujahidu fi sabilillah. Jadi ada orang bertanya kepada Nabi, ada tak amalan lain yang boleh menyamai jihad fi sabilillah? Nabi kata tak ada. Kamu tak dapat amal lain. Tapi mereka terus bertanya, tak ada ke amal lain? Tak ada ke amal lain? Nabi berkata, ini 3 dari beritahu. Seumpama orang yang berjuang di jalan Allah, ini kalau dah sama kan lah, ya, sama seperti seorang berpuasa yang berjaga malam, berdiri sepenuh hati untuk beribadah kepada Allah Ta'ala, membaca ayat Quran, tiada berhenti-henti sembahyang dan berpuasa, sehingga orang yang berjuang pada jalan Allah itu kembali dari perjuangan. Jadi orang sana berjuang, kau kat sini berdiri sembahyang, siang puasa, malam ibadah, baca Quran terus sampai dia balik. Itu sama. Tak tidur lah malam, tidur sikit aja lah, hari-hari puasa. Kalau boleh buat macam ni. Dan ada satu lagi hadis. Itu yang dipakai, hadis itu menjadi pegangan orang-orang ahli syariat. Ya, zikrullah, berzikir kepada Allah. Itu ada riwayat mengatakan berzikir kepada Allah lebih besar daripada berjuang fi sabilillah. Jadi bagi siapa? Bagi orang yang tidak dapat berjuang fi sabilillah. Zikir kepada Allah. Itulah sebuah ahli syariat yang sangat kuat zikir mereka. Udhurullah zikran katsira. Zikirlah kamu kepada Allah sebanyak-banyak yang boleh kamu berzikir. Nabi berkata, teruskanlah diri kamu untuk berzikir kepada Allah, lembutkan lidah kamu berzikir kepada Allah sampai orang kata kamu gila pun tak apa. Kadang-kadang ada orang yang kata dia ini asyik membaca saja, betul ke tak betul, ya, tak apa, orang itu pun tak apa, kau zikir kepada Allah. Jadi ada yang mengatakan zikir ini pun hadis-hadis di sini mesti kita tafsirkan bagi orang-orang yang tak ada peluang jihad fisabilillah. Ataupun dia tidak dimestikan berjihad. Ada orang yang berjihad. Dia buat ni kalau tak faham. Tapi kalau sudah mesti dia pergi, tak ada orang, dia mesti jihad fisabilillah. Jadi sebab itu dalam Islam ni banyak amal-amal yang mendapatkan bagi kita pahala yang begitu wajar. Tapi kalau kita malas nak berjuang, loki nak berjuang, ya, harta pun tak mau berjuang dengan harta pun kalau ada. Tapi kita tak zikir kepada Allah banyak-banyak, sembahyang banyak-banyak, tapi fisabilillah yang kamu boleh buat, kamu tak buat, ini akan dapatkan pahala. Ini bagi orang yang tidak dapat buat. Ini ada hadis yang menerangkan perkara ini. Ya, katanya ada satu golongan orang-orang yang tak berkemampuan, tidak berderma fisabilillah, tak ada kemampuan. Mereka miskin. Mereka datang jumpa Rasulullah. Mereka berkata, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, rahaba ahlul dusur bil ujur. Ya Rasulullah, ini orang-orang yang punya harta ni sudah bolos pahala. Mereka sembahyang macam kita sembahyang, mereka puasa macam kita puasa, tapi mereka dapat berjuang fisabilillah. Tapi kita tak ada ni harta, tak ada apa, tak ada.
benda lain. Tiap tasbih yang kamu tasbihkan, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, itu semua pahala kata Nabi. Menyamai pahala mereka. Kamu tak dapat buat itu, buat ini. Yang senang tak payah pakai duit kan? Bacalah zikir banyak. Masa kamu tak ada duit, tak dapat nak berjuang fisabilillah, tak berdaya. Tapi mereka kata, ya Rasulullah, orang itu pun buat macam kita buat ni, tasbih semua banyak. Apa jawab Rasulullah? Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Itu kelebihan Allah Ta'ala beri kepada siapa yang ingin. Mereka ada duit fisabilillah dan ada masa dan lapang untuk berzikir kepada Allah. Jadi dua-dua mereka dapat. Ini ada orang-orang. Ya. Sabda sallallahu alaihi wasallam lagi. Inna fil jannati mi'ata darajah. A'addaha Allah lil mujahidin fi sabilillah. Ma baina darajatain kama baina as-sama'i wal ardh. Artinya, sesungguhnya dalam surga ada 100 derajat yang disediakan Allah untuk orang-orang yang berjuang di jalannya. Antara satu derajat dengan yang lainnya adalah antara langit dan bumi. Ini ketingkatan diberi oleh Allah Ta'ala kepada orang yang berjihad di sabilillah. Sabdanya lagi, ma darrat qadama 'abdin fi sabilillah fatamassahu an-nar. Artinya, tiada berdebu kedua kaki seorang hamba yang berjuang pada jalan Allah, melainkan ia tiada akan disentuh api neraka. Atau dengan lain perkataan, orang yang pernah berjuang fisabilillah berdebu kakinya kerana berjuang fisabilillah, kaki ini tak masuk neraka, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kalau kaki tak masuk neraka, dia pun masuk neraka kan? Takkan kaki dia tak masuk. Ya? Dia tak masuk neraka kerana kaki dia berdebu dengan sebab perang fisabilillah. Ya. Sampai lagi. La yalijun nar rajulun yabki min khasyatillah hatta ya'ud al-labanu fi al-dharr. Wa la yash'u ghabarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam fi mankhari muslimin abada. Artinya, tiada akan memasuki neraka seorang yang menangis kerana takut kepada Allah. Kalau kita pernah menangis dalam dunia ini, menitiskan air mata dengan cara ikhlas takut kepada Allah, insya-Allah kita tak masuk neraka. Kalau sekalipun sehingga susu boleh kembali masuk ke dalam titik. Maknanya kalau susu binatang itu sudah keluar, tak masuk lagi kan? Kalau boleh masuk, itu dia tak masuk syurga. Tapi memang mustahil boleh masuk. Jadi mustahillah dia itu masuk neraka kalau pernah menangis pada jalan Allah. Dan tiada akan bersatu debu fisabilillah dengan asap dari api neraka jahanam di lubang hidung seorang muslim sama sekali. Dia bila berjuang fisabilillah, debu masuk hidung dia. Bila debu fisabilillah sudah masuk, asap neraka jahanam tak masuk lagi. Maknanya syurga itu. Ini janji-janji ini besar ni. Ini bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, kullu 'ainin baqiyatun yawm al-qiyamah illa 'ainan bakat min khashyatillah wa 'ainan batat tahrusu fi sabilillah. Artinya, tiap-tiap mata akan menangis di hari kiamat. Semua orang di hari kiamat takut, nangis, masing-masing memikirkan hal dirinya bagaimana. Melainkan mata yang selalu menangis kerana takut kepada Allah dalam dunia. Ini sana tak menangis, dia tenang. Dan mata yang berjaga malam berjalan Allah, ini juga tidak akan menangis di sana. Kalau tersenang, senang. Ya. Kalau di akhirat kita dah senang, tak ada lagi susahnya. Bukan dalam dunia kita senang-senang tapi akan disusuli oleh banyak kesusahan. Kalau kita senang lenang dalam syurga ni, kita kena memikirkan pula nanti kalau kita senang lenang dalam dunia ni, kita mesti mikir pula bila kita masuk barzakh nanti. Ada yang kita berjamin senang dalam barzakh. Dah masuk barzakh nanti fikir kalau pada mahsyar, fikirkan pula sirat. Tapi kalau sudah di akhirat itu senang, insya-Allah senanglah. Oleh sebab itu dikatakan
Tempat yang pertama yang akan menjadi tanda bagi kita sama ada kita senang di akhirat ialah alam barzakh. Kalau kubur kita itu jadi satu taman dari taman-taman surga, senanglah kita, itu bermakna senang akan menyusul terus, insyaallah terus. Nah, tapi kalau azab di situ ada persoalan lagi. Oh. Sabdanya lagi, marrama bisahmin fi sabilillah kana lahu ka'idli muharrarin. Artinya seorang yang melontar panah fi sabilillah mendapat pahala seorang hamba yang dimerdekakan, macam dia memerdekakan seorang hamba. Sabdanya lagi, man ihtabasa faratan fi sabilillah imanan billah wa tasdiqan bi wa'dihi fa inna shiba'ahu wa riyahu wa rawdahu wa qawlahu fi mizanihi yawmal qiyamah. Artinya, sesiapa yang mewakafkan sesuatu kuda kenderaan fi sabilillah, dia ada kuda, dia kata ini untuk sabilillah, wakaf karena penuh keimanan kepada Allah, mengharapkan pahala Allah dan penuh percaya pada janjinya, maka diberi makanannya, maka kenyangnya dan pupus dari haus, dainya dan kencingnya ditimbang hari kiamat menjadi kebajikan untuk orang yang baik. Jadi kenyangnya kuda itu memberatkan timbangan dia dalam akhirat. Puasnya kuda itu minum air, lega dia, timbangan di akhirat. Buang air kuda itu, timbangan di akhirat. Subhanallah. Dia semua baik. Pahala janji oleh Allah SWT. Ya, sebab itulah hukum Islam. Kalau kita bila ada perjuangan fisabilillah, kita pergi dan kemudian kita balik, kita dapat bahagian dari harta rampasan perang. Harta rampasan perang itu dibagi untuk kita. Kalau kita sendiri pergi, tak ada pakai kuda apa-apa, kita dapat satu saham, satu share. Kalau kita pergi dengan kuda kita sendiri, kita dapat 3 share. Kuda itu diberi 2 share. Bila bagi hak dalam masa perang. Kalau dia tak pergi, dia hantar kuda saja, dia dapat 2 share. Itu dunia punya lah, belum akhirat tadi. Tapi mesti Allah lillahi ta'ala. Jadi kuda itu ada share dia, bahagian. Itu hukum dalam membagi harta rampasan perang. Bismillah. Melengkapkan pejuang fisabilillah. Orang yang belanjakan sesuatu fisabilillah serta membantu pejuang-pejuangnya akan memperoleh ganjaran dan pahala yang besar sekali. Bersabda Rasulullah SAW, "Man jahada ghaziyan fi sabilillah faqad ghada, wa man khalaqa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghada." Artinya orang yang melengkapkan seorang pejuang fisabilillah sama seperti berjuang. Dan siapa yang membantu keluarga berjuang fisabilillah dengan baik sama seperti ia berjuang juga. Maknanya bapak dia pergi atau suami dia pergi, tinggalkan keluarga. Ada orang kata saya jaga keluarga, makan minumnya saya tanggung, kalau mati pun saya tanggung. Itu sama dengan berjuang fisabilillah. Pernah seorang lelaki datang kepada Rasulullah ngasih unta betina yang serba lengkap. Lalu diserahkannya unta itu pada baginda. Saya berkata, unta ini untuk sabilillah. Maka jawab baginda, bagaimana gantinya? Bagimu gantinya 700 unta yang serba lengkap di hari kiamat. Karena sudah ditetapkan orang yang belanjakan hartanya fi sabilillah seperti sebiji benih yang menumbuhkan 7 dahan, tiap-tiap satu dahan itu ada 100 biji. Jadi satu yang kita tanam 700 pahalanya. Sabda Rasulullah SAW, "Man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, kataballahu lahu 700 dhirf." Artinya sesiapa yang belanjakan suatu belanjaan fi sabilillah akan dicatat baginya 700 kali ganda.
Diriwayatkan dari Rasulullah SAW, "Anna man anfaqa 'ala al-ghazi wa lam yaghzu, falahu bi kulli dirhamin 700 dirham. Wa man anfaqa 'ala nafsihi fil ghazwi, falahu bi kulli dirhamin 700,000 dirham." Artinya, barang siapa yang belanjakan pada seorang pejuang fi sabilillah, sedang ia tiada ikut berjuang bersama-sama, maka baginya atas setiap dirham pahala 700 dirham. Dan barang siapa yang belanjakan ke atas diri sendiri fi sabilillah, maka baginya atas setiap dirham pahala 700 ribu. Nah, itulah kelebihan ya. Dan dalam apa namanya ini bahagian zakat 8 asnaf ya. Nah, satu daripadanya fi sabilillah. 8 zakat itu dibagi 8. Satu daripadanya fi sabilillah. Dan asal fi sabilillah ini untuk peperangan. Ini asal. Tetapi oleh sebab zaman mutaakhir, selepas zaman sahabat Nabi dan sebagainya, tak ada peperangan lagi yang betul-betul fi sabilillah. Jadi itu dibelanjakan fi sabilillah itu untuk apa saja perkara yang boleh memperkuat syiar Islam, yang boleh memperkuat Islam, yang boleh menyelamatkan Islam, memelihara Islam. Itulah tafsiran dipakai sekarang ini. Pembinaan masjid-masjid, madrasah-madrasah, institusi-institusi Islam, dan apa saja yang diperlukan untuk menjaga kemuslihatan Islam, termasuk fi sabilillah. Ini kerana tidak ada perjuangan fi sabilillah ya. Tapi kalau ada perjuangan fi sabilillah, wajib dibelanjakan untuk fi sabilillah. Jadi maknanya untuk fi sabilillah itu belanja apa? Melengkapkan orang yang berjuang fi sabilillah. Jadi saya fikir cukup sampai sini untuk hari ini ya. Kita akan sambung pada dan kelebihan wasiat, kewajiban kita berwasiat ya, bagi galakkan kita berwasiat. Masa sekarang ini dibincangkan rukun-rukun wasiat dan syarat. Rukun wasiat empat perkara. Pertama, pembuat wasiat. Wasiat adalah syarat-syaratnya mukallaf, baligh dan sempurna akal. Kalau dia belum baligh, tak boleh buat wasiat. Atau dia tak syumat wasiat yang tak pakai. Dan tidak disyaratkan di Islam. Orang kafir boleh buat wasiat. Kita jalankan wasiat dia kalau dia mengamanahnya kepada kita. Ya. Sama ada dia wasiat untuk Islam atau untuk apa-apa perkara yang tidak melanggar peraturan-peraturan Islam. Kebaikan. Ya. Yang kedua, dengan kehendak sendiri, tidak dipaksa sesiapa. Kalau ada yang memaksa secara langsung atau tak langsung, wasiat tidak sah. Oleh sebab itu, wasiat orang yang sakit tidak diterima, ya, melainkan pada 1/3 daripada hartanya. Karena dalam sakit itu pun boleh dipengaruhi dan sebagainya. Itu sakit yang membawa. Kalau dia baik dapat itu diterima. Yang ketiga, berhak bertindak atas harta yang diwasiatkan, yang tidak diwasiat. Yang ini dia berwasiat dengan harta yang betul-betul hak dia, bukan hak orang. Tak ada campur tangan hak orang. Kalau harta itu ada hak orang, dia tak boleh wasiatkan hak orang. Itu bukan urusan dia. Penerima wasiat itu salah ya, satu wasiat ya. Salah cap, sama.
Menerima wasiat bukan maksiat. Menerima wasiat, syaratnya tertentu orangnya atau pihak yang menerima. Dia ada boleh wasiat kepada orang dan boleh wasiat kepada pertumbuhan atau pihak-pihak tertentu. Dia wasiat, kalau aku mati kasih sebulan sekian. Itu orang yang menerimanya lah. Siapa orangnya? Tertentu orangnya. Sebulan tu, sekian tu. Ataupun satu pihak umum, anak yatim, sebarang anak yatim lah. Atau pertumbuhan anak yatim, rumah anak yatim, atau masjid, atau madrasah, atau apa. Itu pihak tertentu. Jadi jangan sampai menyusahkan orang yang akan menjalankan wasiat nanti kemudian, ya. Bukan untuk maksiat. Tak boleh wasiat untuk maksiat. Untuk benda kuil ke, tempel ke, atau apa ke, wasiat tak ada, haram, itu dosa, ya. Kalau yang menerimanya pertumbuhan umpamanya. Tapi kalau orang perseorangan tak apa. Dia wasiat harta dia sebagian untuk orang kafir. Katalah kafir itu family dia. Ada anaknya yang kafir besar. Dia wasiat untuk orang, untuk kepentingan orang boleh, walaupun dia kafir. Tapi tujuannya apa? Untuk makan minum dia dan sebagainya. Tapi kalau untuk pergerakan, pertumbuhan, menegakkan syirik dan sebagainya tak boleh. Kalau orang perseorangan boleh. Ya. Ataupun sebaliknya, anaknya masuk Islam. Si bapa, sebab orang dah anak beranak ni ataupun keluarga, kalau satu dah masuk Islam, yang lain bukan Islam, waris-waris pun tak boleh terima. Tak boleh terima satu. Tapi kalau si bapa pun tak kasih juga kepada anaknya yang Islam, atau anaknya yang Islam nak kasih juga kepada bapanya yang kafir, boleh dengan wasiat. Dengan wasiat. Jadi untuk kepentingan hidup dia lah, tak ada halangan. Bukan untuk syiar kufar, tapi untuk hidup orang hidup. Jadi boleh, kalau aku mati, apa aku beri sekian, bapaknya kafir, tak apa. Tapi kalau tempat ibadah dan sebagainya, ya, wasiat tak sah. Yang ketiga, layak menerima wasiat itu. Yakni orang yang menerima wasiat itu, pihak yang maksud memang layak menerima wasiat. Manusia, pertumbuhan, tapi tak boleh wasiat. Kalau aku mati, kasih anjing aku ini sekian banyak. Itu tak layak menerima wasiat. Orang barat kau ni, wasiat untuk anjing, wasiat untuk apa pun datang-datang, tak boleh lah. Tak boleh. Ini orang semua tak layak, tak layak menerima wasiat. Ya. Tapi kalau manusia layak menerima wasiat. Kalau buang-buang yang bukan maksiat layak menerima wasiat. Ya. Cuma di sana ada khilaf ulama. Kalau dia wasiat untuk permainan, kalau aku mati kasih kelab ni, kelab. Apa katalah kelab sport kelab misalnya, kasih 10 ribu. Ini ada sedikit pertikaian. Kalau tidak ada maksiat pada sport kelab itu boleh. Tapi kalau ada maksiat tak boleh. Tapi kalau memang untuk sport, ya boleh. Kalau dia sangat suka dengan sport misalnya, tenis ke, pencil ke, atau apa, dia kasih wasiat. Kalau tidak ada maksiat boleh, kalau ada maksiat boleh. Sesuatu yang diwasiatkan syarat-syaratnya, itu yang ketiga. Ada benda yang diwasiatkan, tapi kata ulama, kalau tak ada benda yang diwasiatkan pun boleh juga wasiat dengan umum. Itu menurut saya kata wasiat takwa kepada Allah, kepada anak cucunya, ya, supaya jaga perintah Allah, jaga agama Allah, jangan gaduh antara satu sama lain, jangan berselingkah, hubungi silaturahim dan sebagainya. Tak ada kira duitnya, boleh. Ya, tapi kalau yang ada harta itu, yang berwasiat dengan harta itu ada syaratnya. Ya, yang pertama, yang harus digunakan menurut syariat Islam. Sama ada benda itu halal, ya, baik dan untuk faedah sendiri atau orang ramai. Kalau perkara-perkara yang haram tidak boleh diwasiatkan. Ya, diwasiatkan misalnya alat-alat muzik dia. Untuk siapa wasiatkan?
tidak boleh itu wasiat tasawuf kalau itu dalam tasawuf. Ya. Yang boleh dipindahkan miliknya. Yang memang dia boleh kasih pada orang lain. Tapi kalau dia tak boleh kasih, tak boleh dia diwasiatkan. Misalnya dia kata, kalau aku meninggal isteri aku usia kamu di sekolah. Tak boleh. Ini tak boleh pindah-pindahkan. Kalau hukum yang ada tersendiri. Tapi harta kau boleh kasih dah, rumah kau atau isteri itu atau anak atau apa kita boleh. Ya. Yang ketiga yang ada manfaatnya. Ya, ini yang boleh digunakan. Kalau tak ada manfaat, tak boleh digunakan. Ya. Yang keempat, sirah. Sirah ini artinya mesti lafaz. Syaratnya adalah lafaz yang mengandungi maksud wasiat. Lafaz yang mengandungi maksud wasiat. Dia mesti melafazkan. Kemudian dia tulis. Sekarang orang mengatakan kalau dia tak lafaz, dia tulis saja tak cukup. Macam kita membuat akad-akad kita nikah, mesti lafaz. Wasiat pun lafaz. Walau dia sendiri atau dia sudah tulis wasiatnya itu dibaca, ataupun dia tulis wasiat dibacanya pas saksi. Ini wasiat saya. Nah, itu lafaz tu. Tapi kalau dia senyap-senyap saja tak boleh. Ya. Sama ada dengan katanya aku wasiatkan, atau aku pesankan, atau berikan selepas wafatku. Berikan selepas wafatku, itu wasiat. Kalau beri sekarang bukan wasiat, itu beri masih hidup. Dan tak kira lah apa saja lafaznya, dengan syarat mengandungi maksud wasiat. Kalau dia menulis wasiatnya juga, hendaklah dia melafazkannya, yakni membacanya kemudian, sama ada di hadapan orang yang diwasiatkan atau saksinya lainnya. Ya. Dan dalam wasiat ini kalau tak ada saksi pun boleh. Kalau dia buat wasiat sendiri tak ada saksi. Cuma kalau tak ada saksi ini menjadi persoalan bila pihak lain mengatakan tak terima wasiat waris yang lain. Tak ada saksi. Tapi kalau dia tahu ini tulisan orang ini sendiri, dia wajib menjalankan. Ya. Tapi kalau ada saksi lebih baik. Dan saksi itu jangan pula orang-orang yang ada kepentingan. Biar saksi orang yang tak ada kena-mena langsung, yang memang dia menyaksikan sebenarnya. Saksi tidak boleh menyaksikan melainkan telah mendengar pengakuan. Dia mengaku dengan lafaz, ini wasiat saya, ini saya punya wasiat, kau saksikan, sign kau. Dia macam kita buat sumpah di mahkamah. Dia dah buat surat sumpah, dirubah saja katanya, ini semua betul, awak akui, itu aja saja. Karena saya akui, terang sign. Kalau dia diam saja, anda sumpah, saya tak mengakui, tak boleh, mesti ada lafaz pengakuan. Sesuatu yang disumpahkan untuk dipisah dan sebagainya. Pengakuan ini kita tanya, adakah ini wasiat awak yang betul? Ya, saya punya wasiat, saya yang buat. Dah cukup. Sehubung dengan wasiat, perlu ada seorang atau lebih yang diberi tugas untuk melaksanakan isi wasiat, atau yang berhubung dengan pemeliharaan anak yang masih kecil, atau kurang syumat, atau urusan perniagaan, juga hutang-hutang. Jadi ada dua perkara. Yang satu perkara wasiat, dia pesan. Kalau perkara itu tidak perlu ada orang mengendalikan, tak ada masalah apa-apa. Misalnya di wasiat, kalau aku meninggal dunia, selesaikan perkara jenazah aku, ikut sebagaimana biasa, besar pada anak-anak aku, bertakwa kepada Allah, jangan berteringkah, jangan apa semua sekali. Ini masing-masing dah terima, janganlah tugas. Tapi kalau dia kata, aku punya hutang ada, aku punya harta ada kat sini, ini anak yang kecil kena kasih,
belajar dan sebagainya, ini sekolahnya begini. Kalau ada perkara macam ini, kena ada wasi. Wasi itu artinya pemegang wasiat atau trustee yang akan menjalankan perkara ini setelah wafat dia, setelah meninggal. Mesti ada orang yang diberi otoritas. Perlu ada, kerana ini memerlukan satu orang menjalankan tugas. Jadi kalau perkara ini ada, kalau biasanya bila ada wasiat, ada wasiat. Saya dah tulis wasiat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Nanti kata segala perkara di atas ini saya serahkan penjalanan wasiatnya kepada orang ini bulan ke bulan, menjadi wasi saya yang akan menjalankan tugas apa yang terdapat dalam wasiat. Itu dia buat. Itu dia boleh pilih, hatta dari waris pun boleh. Anak dia jadi wasi, dan boleh satu, boleh dua, boleh tiga, boleh ramai. Anak dia, isteri dia, 2 orang anak dia, 3 orang anak dia. Tapi hendaklah dia memberi jalan. Ini ulama sudah tunjukkan berjalan macam mana. Salah seorang dari mereka bebas menjalankan tugas ini tanpa yang lain. Sebab kalau nak suruh 3-4 orang, kalau berjeringkah tak boleh jalan. Atau yang lain tak ada, atau yang lain kata aku tak kuasa aku jalankanlah. Jadi diberi berjalan wasiat. Dan mereka, setiap orang daripada mereka bebas untuk menjalankan tugas yang ditugaskan. Sama ada penjagaan anak-anak atau pengurusan hutang tetangga dan sebagainya. Pesanan yang serupa ini dinamakan insaf. Dia ada 2 istilah dalam bahasa Arab, wasiyah dan insaf. Insaf itu melantik wasi, melantik orang yang menjalankan tugas. Dan ada orang kaya zaman dulu, dia punya situasi itu loyal, peluang. Dia yang jalankan laksanakan semua sekali. Itu ada syaratnya. Syarat yang serupa ini dinamakan insaf, yang berarti memberi tugas kepada seseorang untuk melaksanakan wasiatnya. Rukun-rukun insaf dan syarat-syarat. Rukun insaf 4 perkara. Yang pertama, orang yang mewasiatkan disyaratkan mukallaf dengan suka hati sendiri, ada kuasa atas yang diwasiatkan menurut syarat. Ini sama cara buat wasiat. Kalau dia boleh buat wasiat, dia boleh buat insaf. Nanti siapa-siapa yang tak latih. Kalau dia tak boleh buat wasiat, tak layak, ini pun tak layak. Jadi syarat sana sama dengan syarat sini. Yang kedua, orang yang ditugaskan dinamakan wasi, disyaratkan Islam. Baligh, berakal, merdeka, berlatih orang hamba, adil. Adil ni maknanya orang yang agamanya itu sempurna. Bukan adil yang lawan zalim, bukan. Ini adil lawan bagi fasik. Sebab adil tu dia punya lawan ada 2. Adil lawannya fasik. Itu adil dalam hukum. Jadi saksi kena adil, ya. Pemegang wasiat kena adil, wali pun kena adil. Adil itu maknanya apa? Tidak fasik. Siapa orang yang adil ni? Dikatakan yang pertama sekali dia orang Islam. Yang kedua, pada zahirnya amal salehnya lebih daripada amal tak baiknya. Ya memanglah setiap orang ada dosa kan, tapi zahirnya ini orang baik. Dosanya kita tak tahu. Tapi orang yang berterang-terang dengan dosa, misalnya dia orang semua tahu dia tak semayang, tak adil, fasik. Atau orang tahu dia selalu buat maksiat, minum arak selalu, apa? Tak adil. Jadi dia itu amal baiknya lebih banyak, lebih nyata daripada amal tak baiknya. Walaupun ada amal tak baiknya, kita tak tahu. Ya, dari dengan Tuhan lah. Kita pegang pada zahir ya. Dan akhlaknya atau dia menjaga maruahnya sebagai maruah orang yang standard dengannya. Misalnya kalau dia sebagai ulama, maka cara-cara akhlak dan pakaian dan sebagainya ulama lah. Kalau dia orang biasa buruh-buruh saja, cara buruh lah. Dari segi akhlak dan perawakan maruah. Ya. Jangan dia patutnya tak boleh buat begitu. Dia seorang imam masjid,
Saya sudah habis banyak masjid, dia belum nih jalan. Orang-orang saya ini imamnya begini, ya. Ini pasti. Kalau salah sih, imam-imam begini kalau dia orang biasa dia tahu je, apa dapat imam. Boleh belum nih kalau jalan saya. Orang pasti pasal maruah imam tu sikit. Lain itu contoh dia begitu. Tapi ini berubah dari masa ke masa. Ya. Kalau dulu orang-orang guru agama seperti saya ni semua tak pakai serban di pasti. Kalau masa dulu. Mesti pakai serban. Kau kiai ke, kau ustaz ke apa? Sekarang ada. Tak pakai sompok pun tak ada pasti lagi. Ya, kami tak pakai sompok. Profesor ulama-ulama tak pakai sompok ada banyak. Ya. Tapi kalau nak ambil kira keras itu memang. Ya. Tapi kalau semua standar, dia lain daripada yang lain. Sebab itu kalau dulu ulama-ulama sudah bersegembar jumpa apa semua. Satu datang ulama pakai diktai rekod orang lain. Takut. Ya. Tapi itu ikut tempat, ikut mas. Kalau di London misalnya tengah khutbah, khatib nak khutbah tu naik pakai diktai, pakai sompok tak ada masalah. Jadi kalau kamu gitu ni, naik khutbah pakai diktai, pakai sompok, tentu orang cakap kan. Asal keadaan kita lain di sana. Itu dikira menjejas maruah dia. Itu adil. Dan berdaya menjalankan tugas yang diamanahkan kepadanya. Tapi kalau dia sendiri sudah mundur, urusan dia sendiri tak terurus, kita pula nanti dia jadi wasi untuk jalan gitu. Tak betul lah kau. Dia kan tak boleh kira apa-apa lagi. Nanti mau orang yang boleh bertenaga yang bicara dengan tugas. Perkara yang diserahkan ialah segala urusan keuangan yang diharuskan syarak. Itu macam tadi kita kata, kalau urusan keuangan kita tak ada hak. Soal isteri, soal apa, tapi soal nafkah, soal apa semua dia boleh. Ya. Yang keempat, sirah yang atau lafaz, iaitu lafaz yang mengandungi arti perlatikan tersebut. Ini kalau dibuat dengan bertulis. Jadi saya begini, ketika kalah seperti saja sebab tidak jawab soalan presiden. Ya. Ini ada beberapa soalan yang diberikan kepada saya. Bersebenar pada hari ini awal Rajab. Adakah hari-hari yang khusus berpuasa atau sembahyang sunat di bulan ini? Tidak ada. Sembahyang sunat khas untuk Rajab tak ada. Ya. Sembahyang atau puasa khas untuk Rajab tak ada. Sebab itu ulama ada dalam fikir menyebutkan ada satu sembahyang yang ada setengah-setengah ahli tarikat membuatnya, tapi untuk fikir tidak digalakkan membuat, maka dikira bid'ah yang salah. Dipanggil salatul rawai. Ada yang membuatnya pada malam 27 Rajab. Dan tidak ada sesuatu arahan kita menghidupkan malam 20 Rajab itu khusus. Tapi menghidupkan bila-bila malam pun boleh. Tapi kalau kerana Rajab itu tidak ada. Ya. Dan puasa dalam bulan Rajab secara khusus pada 27 hari bulan ke 1 hari bulan benar. Tapi puasa 3 hari tiap-tiap bulan itu ada. Atau puasa sunat mengambil sempurna bulan Rajab ini sebagai bulan haram. Itu ada. Tapi tidak khusus pada hari-hari yang boleh puasa Rajab ini, tapi tidak diniatkan puasa Rajab. Kita niatkan saja puasa kecuali sunat kerana Allah Ta'ala. Sebab bulan ini bulan haram. Ya, bulan suci. 4 bulan suci. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. 4 hurum. Dan apa yang digalakkan, ada ulama-ulama mengatakan kita memperbanyakkan istighfar dalam bulan Rajab. Ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab dalam bulan Rajab ini digalakkan membuat umrah. Ya, zaman dulu memang orang-orang Arab ya
menjadikan bulan ini bulan haram kerana memberi laluan kepada orang yang nak membuat umrah dalam neraka. Kalau Zulkaidah, Zulhijjah haram tu untuk haji. Ini untuk umrah, ya. Soalan yang kedua. Cuma digalakkanlah siapa-siapa ada qada semua buatlah sekarang ini, dapat dua faedah lah, dua pahala. Pahala bulan Rajab pun, ya, dan pahala kewajiban berqada. Adakah sujud sahwi di waktu sembahyang sunat? Misalnya kita sembahyang sunat 3 rakaat, ya. Sembahyang 2 rakaat, kita fikir 2 atau 3. Kita pun syak, ini 1 ke 2. Baru 1 ke 2, padahal ada 2. Tapi kita punya cara macam mana? Kalau ingat 1 atau 2 atau 1 atau 2, kita jadikan apa? 1 tambah lagi 1. Rupanya dah 2, jadi 3. Sunat sujud sahwi. Sunat sujud sahwi. Jadi hukum sujud sahwi ini pada sembahyang fardu dan sembahyang sunat sama. Kalau kita syak pada sunat, kita pun begitu juga, ya. Di waktu kita menyebut nama-nama Allah, kita menyebut sekali Jalla Jalal. Allah Jalla Jalal. Apa makna Jalla Jalal? Maknanya maha mulia, kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang itu dibaca Allah Jalla Jalal. Sama juga Allah Subhanahu wa ta'ala atau Allah Ta'ala. Allah Azza wa Jalla. Dia ada dia punya sifat lebih, ya. Ini minta penjelasan, adakah mak mertua tiri batal wudu? Jawabnya batal. Yang tak batal pun mak mertua betul, tapi mak mertua tiri batal, ya. Tak ada hubungan. Dan boleh kalau selamat? Jawabnya tak boleh. Ini mak mertua tiri, ya. Pasal menantu dia tu, menantu isteri kita, anak tiri dia, ya. Jadi bukan dia tak ada, dengan kita tak ada hubungan dia. Kesembuhan daripada sakit dan sebagainya. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah wa ala ma nawassalat hasanul khatimah 'inda al-maut wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-fatiha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala tafaddalna min kulli khair wa anzil 'anna min ahli khair wa man tu'amilana ila Muhammad khair wa anta ja'ala thawabahu liman harana wa nabi sababihim wa anta ja'ala barakatahu ala man يحتاج إلى بركتك يا أرحم الراحمين على من هو في صحة وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لنا العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك لنا وله صحة في تقوى وطول عمل في سعادة ورزقا حلال طيبا مباركا لا تعذبنا عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وبفقهنا فقه أهلنا وخرافات لنا في ديننا مع الكفر من لا ذكر وبوفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما واخذ أتقياء علماء أخبار بالخير وانفاق كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل الذنوب واغفر استر انت اكرم من ستر والله الله ترشد المصطفى
من إلى الحق دعانا وظهر بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وصحبه المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.